muy buenas tardes. Mi nombre es Luisana, vengo de Quinto C, Comercio y Mercadeo número 20, la cual en el día de hoy estaremos dándole continuidad a lo que son las actividades del campismo, realizando lo que es una fogata. Y la fogata se realiza de la siguiente forma: se utilizan la caja de fósforo, se utilizan las piedras para hacer el círculo, se utilizan lo que son hojas secas para poder encender la llama de la fogata y vaso plástico para que se encienda más rápido. Ahora yo les estaré mostrando cómo realizar una fogata y los pasos que se debe de hacer para hacer una fogata, la cual lo primero que debemos de hacer es buscar piedras, colocarla en círculo, un círculo redondo, buscar hojas secas para que se pueda encender y colocarla dentro del círculo que hemos realizado con las piedras. Y para que encienda más rápido, si quiere, puede colocarle algo plástico, la cual luego de haber hecho estos procedimientos, procedemos a encender nuestra fogata de la siguiente forma. Cogemos un palito de la caja de fósforo, Se